Hola. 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 Hola mis amorchis, estoy muy contenta porque estoy una vez más con todos ustedes. Y como dice el título allá abajo, ya ustedes se darán cuenta de que en el día de hoy le he traído la broma con letra de canción. Sí, señores, yo sé que estoy un poquito atrasada para este videíto, ya que tiene mucho tiempo en YouTube, pero es que realmente me moría para hacerlo porque he visto muchos videos y de verdad que me he muerto de la risa. Entonces muchas personas me habían dicho también, me habían recomendado, sí, pero hazlo. Entonces yo como que no encontraba la manera perfecta de hacerlo, porque no lo podía hacer con mi esposo, porque punto número 1, él ha visto este tipo de videos. Punto número 2, no encontraba como una canción perfecta porque él no tiene de que amigas mujeres, no es un hombre que llega tarde a la casa, y entonces la mayoría de canciones dicen ese tipo de cosas. Así que decidí hacerlo con mi mejor amiga. Lady, cuando tú veas esto me vas a matar, pero es que me murió para hacerlo. Y pues lo voy a hacer con la canción ¿de dónde me salió Friend a mí, señores? Friends of Mine. Y es una canción súper fuerte, de verdad. Yo lo he pensado para hacerlo, pero es que lo tengo que hacer. Pues ya yo le había escrito a ella anteriormente, pues para que esté pendiente, para que me responda rápido, porque chicos, ustedes no la conocen, pero es una persona súper curiosa. Entonces yo le dije, necesito hablarte algo, entonces como que para que esté un poquito más al pendiente. Así que veamos. Ay, señora, ya entró. Ay, Dios mío, ahora sí me puse nerviosa, espérate. Ay, Dios mío. Ok, vamos a empezar con la primera letra de la canción. Ok. ¿Qué pasó, loca? ¿Qué pasó? Te estoy diciendo, no quiero que tengamos una pelea. Ay, Dios mío, vamos a ver qué me pone, Me voy a decir de qué se me está hablando. Ay, Dios. ¿Qué pasó? Pero atrás te oigo hablando tonterías. Ay, Dios mío, señora, yo me expliqué qué pasó, vieja. Ay, Dios mío, yo estoy súper nerviosa, señores. Estoy súper nerviosa. Si ustedes me ven que miro para que es que no me sé la letra de la canción y la estoy mirando. Vamos a ver qué me sigue poniendo. Le voy a seguir escribiendo, lo oigo todas las noches. Dije, ¿cómo así? Lo oigo todas las noches. Le voy a poner. Ay, Dios mío, señora, yo estoy como tan nerviosa así, no sé por qué. Ay, Dios. Oh my God, espérense. Lo oigo todas las noches. Y le voy a poner la que sigue de la canción. Y piensas que estás siendo muy cool. Ay, hombre. No. Y piensas que estás siendo muy cool. La canción realmente dice, piensas que estás siendo muy guay, pero aquí como que no se usa esa palabra, así que le puse, y piensas que estás siendo muy cool. Y yo dije, ¿que me escuchas qué? Ay, yo tengo unos nervios, pero a mí me estoy como, ay, no sé, la que sigue es. Y lo llevas haciendo desde que estábamos en el colegio, de verdad. Ay, Dios mío, no, de verdad que no me estoy muriendo. Hablando que tú estás mal. Le voy a decir poner que de que estábamos en el poli porque estábamos en un politécnico. Dije, y tú estás mal, mándame una nota y explica por qué no te entiendo. Le voy a poner es que no puedo hablar ahora. Le voy a poner es que no puedo hablar ahora para que no me llamen ni nada de eso. Ay, Dios mío. Le voy a poner ahora quién parece la tonta, la que sigue de la canción. Pero yo no sé de qué tú me estás hablando, mujer. Tú estás loca. Ahora quién parece la tonta. Yo. Le voy a poner yo.
Tú sabes, como para ponerle más drama y todo eso. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío, señores, yo estoy nerviosísima. Ok, vamos a darle la otra parte de la canción. De que dime. Está como tan loco. Ay, Dios mío. Le voy a poner la otra parte de la canción que dice: tú no eres mi amiga. Déjame ponerle: tú no eres mi amiga. Y le voy a poner una carita así, como tristona. Entonces ahí. ¡Ay, Dios mío! Y lo sé desde hace tiempo. ¡Ay! Pero que yo no entiendo nada de lo que me estás diciendo. Ay, Dios mío, voy a ponerle: y lo sé desde hace tiempo. Déjame ponerle otra carita triste y como que en serio, no vale la pena. Diciendo: loca, ¿qué cosas estás diciendo? ¿Esto es una broma o qué? Yo detrás de ti no hablo. Lo que sigue: eres solo una pérdida de tiempo. Las cosas te las digo en tu cara si algo me molesta. Eres solo una pérdida de tiempo. Ay, Dios mío. Esta broma de esa. Oh my God. Ella dice: ¿es una broma o qué? Pero realmente yo sé que ella no ha visto este tipo de video en YouTube, así que no se lo está imaginando. Señores, ustedes me vieron, yo estoy como así, como temblando. Déjame ver. Déjame ponerle una carita triste. No, una carita llorando. La cosa te lo digo en tu cara y si algo me molesta, incluso hablan de ti a veces en la casa de Máximo Luis. Yo salgo defendiéndote, le puedes preguntar a cualquiera. Señor, o sea que aquí no se entera de cosas, o sea, en serio. Déjame decirle: ¿por qué no te buscas otra profesión? Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Yo estoy tan nerviosa. Ay, Dios mío. O sea, ya se está escuchando la canción atrás, pero es que no tengo tiempo para estas cosas. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Yo estoy nerviosísima, señor. Le voy a decir ahora: dime, ¿qué es lo que esperabas? Yalila, ¿de qué tú me hablas? Ay, Dios mío. Dime, ¿qué es lo que esperabas? Es que no te tienes respeto. Ay, Dios mío, no voy a poner: dime, ¿qué es lo que esperabas? Ay, Dios mío, señores, yo estoy como escribiendo tan rápido y como que todos los mensajes entrando tan rápido que el celular hasta incluso está poniendo como medio lento, así que si ustedes notan. Pero es lo que tú has escuchado porque tú serás loca que tú te estás poniendo. Yo detrás de ti no hablo. A decirle: es que no te tienes respeto. Ay, Dios mío, delante de Dios. A decirle: una reputación que proteger. Una reputación que proteger. Ay, Dios mío, señor, ya me está dando como penita, así como que ya me está dando pena. Ay, pero dime qué es lo que yo digo. Ay, Dios mío. Le voy a poner: pronto estarás histérica. Pronto estarás histérica. Pronto estarás histérica. Ay, Dios mío, Dios mío. Tengo que respirar porque me está muy pesada, señores. Yo no hago este tipo de cosas. Déjame ver la otra parte. Dice: a ver. Ya me dejar que corra la canción porque es que no me la sé. Señores, el internet se está poniendo lento. Oh my God. Ay, Dios. Oh my God. Déjame poner. ¿Qué les pasó a los buenos días del pasado? ¿Qué les pasó a los, qué sé yo? Vamos a decirle que los buenos días pasados como que no está. Vamos a ponerle: ¿qué les pasó a
a todo lo que éramos antes. Le voy a poner eso. Sí, todo lo que éramos antes, porque realmente éramos una idea. O sea, señores, no estamos igual que antes, pero más o menos ella se lo va a tomar como por esa partecita. ¿Qué le pasó a todo lo que éramos antes? Y ahora digo, esperaba que todo esto solo fuera una fase estúpida. Pero habla, Dios mío. Esperaba que todo esto solo fuera una fase estúpida. Detrás de ti por mi hijo. ¡Ay, por su hijo! Esperaba que todo esto fuera solo por De todas maneras, ¿quién eres? Sé que esto lo has oído antes. Déjame ponerle un texto largo. De todas maneras, ¿quién eres? Sé que todo esto lo has oído antes. Ay, Dios mío, señores, yo me estoy muriendo. A ver. Conozco a algunas personas que se están llamando. Conozco a algunas personas que te están llamando. Le voy a poner, la palabra que dice es muy fuerte, así que aquí en República Dominicana usan como una palabra como para parafrasear eso. Y es como, tú sabes, como porque no es tan fuerte, como media relajo. A ver. Esta palabra es muy graciosa, en serio. Conozco a algunas personas que se están llamando. No sabes más. A decirle. No sabes más. Ay, Dios mío. Ay, no, señores, ya voy a terminar con esto. Ay, Dios mío. En serio, vieja. Le voy a poner en serio, vieja. ¿Qué? O sea, está como que, en verdad. Yo le voy a parar con la broma porque en verdad me estoy sintiendo hasta un poquito. A ver. Le voy a poner, solo era una broma para YouTube. Saluda a tu público. Ay, Dios mío, señora, yo tengo que en serio el celular hasta se está como medio frizando y todo eso porque, a decir, saluda a tu público. Ay, Dios mío. Ay, le voy a decir, lo siento, es que tú eres la persona perfecta para esta broma. Ay, no, señor, en serio, que de verdad. Ay, Dios, pero esto me está desesperando porque se está como frizando. Yo te mato. Estaba casi llorando, mujer de Dios. Ay, Dios mío. Ay, hombre, me lo hizo sentir muy mal. Ay, Dios. Ay, no, ahora me siento mal. Pero me la estuvo muy bueno. Le voy a mandar una nota de voz. Ay, Dios mío, yo sigo, o sea, tú no sabes la lucha que yo cogí para escribir cada una de esas palabras. O sea, en verdad estaba muy fuerte. Y yo sabía que esa canción tú no la ibas a conocer. Ay, señores, de verdad que iba a morir. O sea, de verdad. No sabes, me puse como nerviosa así porque yo no hablo así. O sea, yo no escribo nada de eso. Ay, pobrecita, pero... Ay, me lo juro por su hijo, me dijo por mi hijo, que yo no hablo de ti a tus espaldas, me vas a hacer parir. Ay, hombre. Lady, te quiero mucho. Caíste cuando veas este videito. Así que ya saben, mis amorchis, hasta aquí ha llegado el video de hoy. Espero que les haya gustado. Me dicen si les ha encantado este tipo de videos. De verdad que yo me lo he disfrutado. O sea, yo estoy que me duele ahí de tanto reírme. O sea, de verdad, a pesar de que estaba muy nerviosa. Pero en verdad que me lo he gustado mucho. Así que nos veremos, ya será hasta otro video. Me dejan en los comentarios si les gustó, qué piensan de todo esto. Y chao, hasta la próxima. Y recuerden que los amo. Por ahí abajo también les estaré dejando en mis redes sociales. Chao.